Ермахан үй жағы. Қай жағы? Көріне жағы. Негізінде ана трасса көреді, ана. Жетсай қаратын трасса бар, үлген трасса. Аха. Енді жол көрмесе де бұлай. Шықтан бері қай. Көріне жағы. Араб. Орман да, назағы? Балалардың футбол ойнайтын жері ар жағында карусель, анау мынау волейбол ойнайды. Женский медресе. Женский медресе. Женский медресе ар жағында қыздардың. Үлкен. Отдельно. Мына шығатын жағы мына. Олай қарай. Несің көресің? Дәретхана. Үйден ап сұлық қолысы. Мына ішіне қазандыр. Қарында үшлеп қой жүресің ба? Тап тазы тұр. Істеп қойған ба? Бәрлік қасын тұр ана. Қаласаң ол құнған дап қоясың ба? Қаламасаң метр. Көрлі қазын? Алдында. Қыздардың медресесі. Қыздардың медресесі кәдімгідей үлкен екен, андай. Кәдімгі стелінген, арнайы. Ну, балалардың медресесі. Назир. О, дәрет қаналары. Үлкен. Қайтып баратып медресе дейді үйге.